Pasemetonan Arya Wangbang Pinatih di Desa Pecatu melaksanakan karya ngenteg linggih padudusan alit Mayama Raja Raspati Kalpa Agung di Merajan Ratu Bagus Mataram, Desa Adat Pecatu. Upacara yadnya ini dilaksanakan setelah selesainya perbaikan pelinggih. Persiapan upacara yadnya ini telah dilaksanakan sejak 3 bulan yang lalu. Prosesi Tawur Wraspati Kalpa Agung Manyama Raja ini dihadiri Bupati Badung, Wayan Ade Arnawa, Ketua DPRD Badung, perwakilan DPRD Provinsi Bali, Camat Kuta Selatan, Perbekel dan Jero Bendesa Pecatu, serta penglingsir Puri Sulang yang ikut menyaksikan jalannya upacara. Manggala Prawartaka Karya, Nyoman Taka menyebutkan, rangkaian yadnya sudah dimulai sejak 10 Juli dan akan berakhir pada 3 Oktober 2025. Sedangkan pada Sabtu 27 September dilaksanakan prosesi pecaruan Wraspati Kalpa yang dihadiri Bupati Badung Wayan Adi Arnawa dan undangan lainnya. Karya ini bukan sekedar pembangunan fisik, melainkan juga perwujudan bakti kepada leluhur dan Ida Betara. Karya ini dilaksanakan didasari atas rasa tulus ikhlas dan gotong royong di antara pasemetonan. Harapannya leluhur dan Ida Betara yang berstana di Merajan Ageng selalu memberikan kerahayuan dan keselamatan kepada seluruh pasemetonan. Mudah-mudahan dengan yadnya yang disuduhkan kepada para leluhur, para dewata, dewato, dewati semua, Ida Betara semua yang berstana di Merajan Ageng Arya Wangbang Pinatih, Ratu Bagus Mataram. Mudah-mudahan kami dengan konsep bergotong royong, dengan mengaturkan yadnya dengan tulus ikhlas, bisa berharap berjalan lancar dan Tuhan yang disuguhkan berupa yadnya ini bisa memberikan selamat, murah rezeki, sehat pada kita semua. Bupati Badung I Wayan Adi Arnawa dalam sambutannya mengatakan, sebagai warih dari Arya Wangbang Pinatih, dirinya tak sekadar datang sebagai pejabat, melainkan juga sebagai bagian dari keluarga besar yang merawat warisan leluhur. Wayan Adi Arnawa menyampaikan rasa syukur sekaligus kebanggaan karena pasemetonan di Desa Pecatu mampu membangun dan menyucikan pelinggih dengan biaya sendiri tanpa mengandalkan hibah. Ini bukti kekuatan gotong royong dan ketulusan ngayah. Semangat ngayah itu memang nyata. Sejak 3 bulan lalu, seluruh pengempon bahu-membahu menyumbang tenaga, pikiran, dan dana. Tak heran bila pembangunan fisik merajan menghabiskan 2,2 miliar rupiah. Sementara biaya upakara menambah total menjadi hampir 4 miliar rupiah. Semua ditanggung bersama. Pujawali ini menjadi penegas bahwa yadnya bukan sekadar ritual, melainkan ruang bagi pasemetonan untuk memperkuat ikatan, menjaga budaya, dan menumbuhkan keyakinan bahwa gotong royong adalah sumber kekuatan. Niki taler makacihna, gotong royong sagilik saguluk niki sampun mabukti. Mabukti, mabukti ring napi wastane, ring prasida ngamargiang parikrama kadi mangkin. Nah, antuk asapunika titiang pinaka guru sisia, sapisan titiang pinaka warih riki ngaturang parama suksma. Dumugi ja napi sane dapdap iraga mangkin puniki, pamekas sekala niskala, mangda setata seimbang. Dalam kesempatan tersebut, Bupati Badung, Wayan Adi Arnawa, memberikan bantuan 100 juta rupiah sebagai bentuk dukungan dan menandatangani prasasti. Rangkaian karya ini akan dilanjutkan dengan puncak karya pada 30 September 2025 dan penyineban akan dilaksanakan pada 3 Oktober 2025. Tim Liputan Bali TV.